פיין, יעצט האלט מיר דא דף טז עמוד ב', אפאר שורות פון אונטן די צוויי פינטלעך, אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן. און מיט דעם hopefully מ'וועט קענען גיין ביז דף י"ח עמוד א', און דאס cover ען די גאנצע סוגיות וואס מ'האט געזען איינער וואס טרעפט א שטר חוב, מ'האט געזען כל מיני הלכות א שטר חוב שיש בו אחריות, א שטר חוב שאין בו אחריות, די כתוב הנפק, נישט קיין הנפק, אונז האבן געזען די דין איינער קויפט א פעלד פון א גנב, אויב ער האט יא געוואוסט אז ס'איז געווען א גניבה, ער האט נישט געוואוסט ס'איז געווען א גניבה, וואס ער קען באקומען compensation פאר, כל מיני אלע די הלכות, און מ'גייט זען יעצט נאך אפאר הלכות, וואס איז גראדע צוריק מ'גייט זען הלכות מ'האט שוין געשמועסט, מ'גייט נאכאמאל אדורך טון די סוגיות. אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן המוצא שטר חוב בשוק אף על פי שכתוב בו הנפק לא יחזירו לבעלים. יעצט אונז האמיר געזען נעכטן א דין פון שמואל, וואס דאס איז אויב מ'קוקט דערויף אויבן, אמר שמואל המוצא שטר הקנאה בשוק יחזירו לבעלים, אז שמואל האלט אז איינער וואס טרעפט א שטר אויף די גאס קען עס צוריק געבן, ווען מ'זאגט אייביג בעלים מיינט עס די מלווה, דער וואס own ט די חוב, איז דאס מיינט אז אויב איך טרעף א שטר וואס שטייט אז ראובן האט געבארגט פון שמעון טויזענט דאלער, איז געב איך צוריק די שטר פאר שמעון. יא, די פראבלעם איז מ'זאגט ראובן און שמעון, ווייסט נישט יעצט קיינער ווייסט נישט ווער ס'האט געבארגט פון קיינעם און גארנישט, ס'איז א גרויסע פראבלעם די גאנצע ראובן שמעון סיסטעם, אבער על כל פנים, אבער ווען איך זאג אז ווען איך טרעף א שטר אז. נישטא קיין ברירה, איך האב נישט קיין alternative סיסטעם. אבער ווען מען טרעפט א שטר וואס שטייט אז איינער איז שולדיג פאר צווייטן אסאך געלט, איז געבט מען צוריק די שטר פאר די מלווה, פאר די lender, אז ער זאל יעצט קענען גיין גובה זיין די געלט. איי ס'קען זיין אז די געלט אז ער האט שוין אפגעצאלט און די געלט איז, ס'איז דא צוויי זאכן וואס האב שוין געזען נעכטן, שוין געזען די לעצטע גאנצע וואך, ס'איז דא צוויי basic חששות. איינס איז קען זיין אז איך האב געשריבן איך וויל בארגן, פשט אזוי, די הלכה איז כותבין שטר ללוה אף על פי שאין מלווה עמו, דאס מיינט איך מעג שרייבן א שטר איך האב געבארגט פון יודי טויזענט דאלער, אפילו יודי נישט דא, פארוואס? ווער גייט פארלירן? קיינער נישט, נאר איך, right? איז וועגן דעם קען מען שרייבן אזא שטר. איז דאס איז דאס איז problem number one. problem number two איז קען זיין איך האב טאקע געבארגט און איך האב צוריק געצאלט און ער האט מיך צוריק געגעבן די שטר, דאס געשעט אייביג, right? אויב איך, דו האסט א שטר וואס שטייט איך האב געבארגט פון דיך טויזענט דאלער, וואס געשעט ווען איך צאל? אה, פיין, איז דאס זענען כל מיני זאכן וואס קענען זיין, אבער ס'קען ס'דא א מקום צו זאגן אז בעצם איך האב געצאלט איז אוועקגעפאלן פון מיך, איז וועגן דעם איז אזוי. שמואל האלט לפירעון לא חיישינן. שמואל האלט לפירעון לא חיישינן, וועגן דעם אונז האבן נעכטן געזען שמואל זאגט מען טרעפט א שטר אין די גאס, דער שטר גייט צוריק צו די מלווה. אזוי האט שמואל געזאגט, איי איז דא א צד אז אז מען האט שוין אפגעצאלט, שמואל זאגט נישט דא אזא צד, אויב מען וואלט עס אפגעצאלט וואלט וואלט די לוה עס גלייך צוריסן אויפן פלאץ, ער וואלט נישט געלאזט אזא שטר וואס potentially קען מען גובה זיין פון אים נאך א מיליאן דאלער. און ממילא אויב דו טרעפסט א שטר אויפן גאס, לכאורה איז עס אוועקגעפאלן פון די מלווה. רבי יוחנן זאגט ניין. אמר רבי אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, המוצא שטר חוב בשוק אף על פי שכתוב בו הנפק, אפילו עס איז דא אין דעם א זיגל אז דאס איז א legit שטר, לא יחזירו לבעלים, מען זאל עס נישט צוריק געבן צו די מלווה. פארוואס? לאמיר שוין זען, לאז אים אויסרעדן. זאגט ער אזוי, לא מיבעיא היכא דלא כתיב ביה הנפק, א הנפק איז א זיגל אז בית דין האט notarize ט דער שטר. יעצט בית דין גייט נאר notarize ן א שטר אויב למעשה מען האט געבארגט. דאס ווי איך האב פריער געזאגט אז איך קען שרייבן א שטר אז איך האב געבארגט פון אים א מיליאן דאלער דאס איז no problem. אבער איך גיי נישט לאזן בית דין זאל notarize ן די עדים אויף דער שטר פארדעם וואס איך האב טאקע געבארגט. ס'איז דא א גבול. ווייל די סיבה וואס איך האב געשריבן א שטר איז ווייל איך האב געוואלט זיך שפארן די process שפעטער, איך וויל שוין אנקומען אין בית דין מיט אלע מיינע paper, מיט אלע מיינע paperwork. איז ווען איך גיי בארגן. אבער צו לאזן בית דין notarize ן אזא שטר, משוגע בין איך נישט. און וועגן דעם איז אזוי, אויב ס'האט נישט קיין הנפק, אויב ס'האט נישט קיין זיגל אז ס'איז notarized, אזא שטר קען מען זיכער נישט צוריק געבן, ווייל קען זיין כתב ללוות ולא לוה. קען זיין כ'האב נאר געשריבן אז ווייל איך האב געוואלט בארגן, למעשה ער האט מיך נישט געוואלט געבן די געלט, כ'האב אים נישט געטראפן, איז אוועק געגאנגען whatever איז, און למעשה לא לוה. און וועגן דעם אויב ס'האט נישט קיין הנפק איז זיכער זאל מען נישט צוריק געבן צו די מלווה. אבער אפילו. אלא אפילו היכא דכתיב ביה הנפק, ס'איז notarized, דאס איז פשט איז, אם אין עדים מקיאים, איז דעמאלטס שוין נישטא קיין מקום צו זאגן כתב ללוות ולא לוה, ווייל אויב כתב ללוות ולא לוה וואלט ער נישט געלאזט מ'זאל מאכן א הנפק, איז אויב איז דא א הנפק מיינט אז מ'האט יא געבארגט, איז אויב אזוי וואס זאל צוריק געבן, יענער האט דאך געבארגט. זאגט ער פארוואס דחיישינן לפירעון? אה, איז א מחלוקת רבי יוחנן און שמואל, מחלוקת רבי יוחנן און שמואל איז מ'טרעפט א שטר אויפן גאס, זאגט מען אז דער שטר איז אראפגעפאלן פון די לוה און קען זיין ער האט געצאלט, אזוי זאגט רבי יוחנן, וועגן דעם קענסטו נישט צוריק געבן פאר קיינעם. אדער שמואל זאגט ניין, שמואל זאגט מען איז נישט חושש לפירעון, און ממילא היות מען האט דא א גוטע כשר'ע שטר מיט א הנפק מיט א זיגל, געב עס צוריק פאר די מלווה, אונז האבן יעצט געזען רבי יוחנן'ס דין וואס ער זאגט מען זאל עס נישט צוריק געבן. פיין. קלאר? זאלסט נישט צוריק געבן, ווייל קען זיין ס'איז אפגעצאלטע שטר. טרעפסט א שטר אויפן גאס שטייט אז איינער געבארגט פון א צווייטן א מיליאן דאלער, געב עס נישט צוריק פאר קיינעם, ווייל קען זיין ס'איז אפגעצאלטע שטר. וואס מאכסטו funny faces? הנפק איז א זיגל פון בית דין אז זיי האבן notarized די חתימות אויף די שטר. זיי האבן נישט notarized, זיי האבן verified. Authorized. וואס? אז דער שטר איז א legit שטר. יעצט אויב איך האב נאר געשריבן ווייל איך האב געוואלט בארגן, איך האב נישט געבארגט, איך וואלט נישט געלאזט בית דין דאס טון צו מיין שטר. ווייל איך האב נישט געבארגט, משוגע בין איך, מען קען יעצט נוצן די שטר קעגן מיך. פיין. איתיביה רבי ירמי' לרבי אבהו, כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר, דאס איז די משנה וואס מען האט נעכטן געזען, מען האט געברענגט אז עס איז דא א משנה וואס שטייט אז כל מעשה בית דין יעדע שטר וואס קומט ארויס אין בית דין, יעדע זאך וואס בית דין האט אדורך געטון איז זאל מען צוריק געבן פאר די בעלים, אין די case זאל מען צוריק געבן פאר די מלווה, איז אויב אזוי א שטר שיש בו הנפק איז דאס א שטר וואס איז א מעשה בית דין, בית דין האט געטון אויף דעם א זיי האבן עס גענוצט, זיי האבן verified די שטר, זיי האבן עס authorized, איז אויב אזוי די שטר יעצט איז שוין א בית דין'דיגע שטר, כל, ס'איז דא א לשון, יא, כל מעשה בית דין הרי זה יחזיר. איז דאך א קשיא. איז אמר ליה רבי, אמר ליה ירמי' ברי. ירמי' מיין זון, לא כל מעשה בית דין שווה. נישט יעדע שטר פון בית דין איז גלייך. זענען נישט אלע אין די זעלבע category. דאס וואס מען זאגט דארט אז מעשה בית דין יחזיר רעדט ער כגון שהחזיר כפרין. דארט רעדט מען אין א unique case. אז דארט, דער מענטש רעדט מען דא אזוי. דער לוה איז ער. ער האט אמאל, שוין פריער, פאר מען האט געטראפן דער שטר, איז דער לוה, די מלווה האט אים גענומען אין בית דין, האט אים געזאגט, ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער, האט ער געזאגט לא אדם, איך בין דיר גארנישט שולדיג. קומען עדים, וואס די עדים האבן מעיד געווען אז ער האט יא געבארגט. איז דער מענטש לגבי די הלוואה איז א ליגענער, מען קען אים שוין גארנישט גלייבן. איז יעצט ווען מען טרעפט א שטר, איז ער, איז ער טענה'ט פרעתי, יא? ער זאגט, טאקע האסט געטראפן א שטר, טאקע איך האב געבארגט, אבער איך האב געצאלט. אבער היות לגבי די הלוואה ביסטו שוין established א ליגענער, ווייל דו האסט געזאגט בכלל האסט קיינמאל נישט געבארגט און נאכדעם האט געטראפן proof אז יא און מ'האט געטראפן עדים, איז דעם מענטש קען מען נישט trust ן. אזא מענטש, אזא case, געבט מען צוריק פאר די מלווה ווייל די לווה איז נישט trustworthy. החזיר כפרין, א case ווי החזיר כפרין איז דעמאלטס כל מעשה בית דין יחזיר. אבער א נארמאלע case ווי דו טרעפסט א שטר וואס איז נישט דא קיין החזיר כפרין, טרעפסט א שטר אפילו עס איז א שטר מקוים וואס מ'קען נישט זאגן כתב לוה חיישינן לפירעון און מ'קען נישט צוריק געבן. איז די חילוק ווען קען מען יא צוריק געבן אייביג קען מען צוריק געבן. I'm sorry. מ'קען קיינמאל נישט צוריק געבן ווייל מ'איז אייביג חושש לפירעון. אבער ס'איז דא איין case ווי מ'קען יא. ווען קען מען צוריק געבן פאר די מלווה? ווען די לוה איז החזיר כפרין. פרעגט רבא איך פארשטיי נישט, אמר רבא, משום דהחזיר כפרין חדא זימנא תו לא פרע כלל, איך פארשטיי נישט ווי, דער מענטש טאקע החזיר כפרין, די דין תורה איז געווען א חודש צוריק, די מלווה האט אים גענומען אין בית דין, און דעמאלטס האט מען געדרייט א קאפ, ער האט געלייקענט און מען האט אים גע prove ט ער איז א ליגענער, יעצט א חודש שפעטער, עס קען נישט זיין ער האט געצאלט דער חודש, איך פארשטיי נישט, וועגן ער איז געווען א ליגענער א חודש צוריק, וועגן דעם קען נישט זיין ער האט געצאלט, אויב דו ביסט בעצם, פשט אזוי, פרעגט אים רבי יוחנן אזוי, אויב דו רבי יוחנן טענה'סט אז בעצם חוששין לפירעון, דאס מיינט אז ווען מען טרעפט א שטר מיינט עס גארנישט אז יענער איז שולדיג ווייל קען זיין יענער האט געצאלט. איז וועגן דער מענטש האט נישט געצאלט א חודש צוריק מיינט ער האט היינט אויך נישט געצאלט? דו ביסט דאך אייביג חושש ווען דו טרעפסט א שטר אז מ'האט יא געצאלט. און ווי קענסטו זאגן guilty no guilty conscience? קענסט זאגן no problem ס'איז זיכער דער מענטש היות ער איז געווען א ליגנער א חודש צוריק און וועגן דעם קענסטו היינט צוריק געבן די שטר צו די מלווה ווייל איך זאג ער האט נישט געצאלט. מאך א דייזע. ער האט נישט געצאלט א חודש צוריק וועגן דעם האט ער היינט נישט געצאלט? כל מעשה בית דין יחזיר? וואס מאכט עס sense? וואס? איך פרעג דיך א שאלה, דער שטר, no problem, whatever דו האסט יעצט געזאגט, איך פרעג דיך א שאלה, דער מענטש קען זיין ער גייט אמאל צאלן די חוב? ניין איך פרעג דיך אזוי, נאכאמאל, נארמאל, דער מענטש גייט אמאל צאלן די חוב? ער האט זיך געוואלט ארויסדרייען, ס'איז אים נישט געלונגען. so דו זאגסט לעולם ועד גייט דער מענטש, איז technically דער מלווה קען אים נעמען נאך אכצן מאל אין די תורה, און ער גייט קיינמאל נישט קענען. ניין ס'איז א קשיא פון רבי יוחנן, ווייל דו רבי יוחנן האלטסט אז בעצם יעדע מאל איך טרעף א שטר דארף איך חושש זיין אז מ'האט געצאלט די שטר. אזוי האלט רבי יוחנן, שמואל האלט נישט אזוי, שמואל האלט אז דו טרעפסט א שטר איז אונז אלס דיינים אלס חכמי ישראל אונז קוקן אן די שטר און זאגן נישט no way דאס איז אראפגעפאלן פון די לוה, ס'מוז זיין ס'איז אראפגעפאלן פון די מלווה ווייל די לוה וואלט צוריסן. פארוואס איז אזוי פארשטענדליך? די אבער די האלטסט ער איז א ליגנער אבער ווי לאנג איז ער א ליגנער? ער איז א ליגנער לעולם ועד? נאר ביסט גערעכט ער איז געווען א ליגנער אבער יעצט דא דא א ריזיגע פראבלעם. איין מינוט, לאמיר דא פארשטיין די issue at hand, okay? די issue at hand איז אזוי, דא דא א מענטש וואס האט געבארגט פון א צווייטן געלט, יעצט ער האט זיך געוואלט ארויסדרייען ס'איז אים נישט געלונגען, okay איז א ליגענער, כפרן לא עושה ממון, יא? פיין. יעצט דער מלווה לאמיר זאגן האט א שטר קעגן אים, יעצט ער האט געצאלט, די מלווה האט אים צוריק געגעבן די שטר, יעצט ס'פאלט, יעצט ער פארלירט די שטר, איז די פראבלעם איז רבי יוחנן יעדע מאל מען טרעפט א שטר פון געלט זאגט רבי יוחנן ס'איז מסתם אוועק געפאלן פון די מל פון די ס'קען זיין ס'איז אוועק געפאלן פון די לוה ווייל קען זיין ער האט געצאלט. רבי יוחנן זאגט אז ס'איז נישט מוכרח פון דעם אז דו טרעפסט א שטר אז ס'איז געפאלן פון די מלווה ס'קען זיין פונקט אזוי ס'איז געפאלן פון די לוה. די פראבלעם איז וועגן דער מענטש איז געווען א ליגנער איינמאל איז לעולם ועד גייט מען קענען נאכאמאל נעמען געלט פון אים. ער איז זיכער וועגן ער איז שוין געווען אמאל החזיק כפרן. ס'קען זיין אז ער איז געווען א ליגענער, אבער נאך אלץ, ס'איז נישט קיין שום ראיה אז ער איז אמאל געווען א ליגענער אז זאלסט, יא. למעשה איז דא צוויי מענטשן זאגן, איינער זאגט ליגנט פון די צוויי, וועם וואלט וועם וואלט איך מער געטראסט זאל זאגן ליגנט, דער וואס איז החזיק כפרן אדער דער וואס איז נישט החזיק כפרן? okay, פיין. די זעלבע זאך איז ווען איינער איז נישט טיף יעדע מאל דא זאגט איינער ליגנט right but יעדע מאל זאגט איינער ליגנט ווען האסטו זיין די גמרא פרעגט דא אז ס'נישט קיין נפקא מינה איז generally זאגט מען אז מ'געט עס פאר קיינעם נישט געט מען נישט פאר קיינעם ער נישט ער נישט זיכער א ליגענער ער נישט גערעכט ער האט געזאגט מסכים ער האט געזאגט ליגנט. די שאלה איז אבער אז דא דא א שטר וואס דו דארפסט דא דו דארפסט דא קובע זיין וואס איז דא בעצם א ספק אויף דער שטר. יא די מלווה איז אויך דא א פראבלעם פארוואס פארלירט די מלווה א שטר? איז דא איינער וואס וואס איז דיך שולדיג א bunch געלט איז דא א צד צו זאגן אז מאך טייס צוריק געווארן פון די מלווה. meaning דו גייסט דא ביים צוריקגעבן די שטר גייסטו decide ן אז there's no chance בעצם אז דער מענטש האט שוין געצאלט. וואס? וואס זאגסטו? יש לעיין. פיין, לאמיר גיין. זאגט די גמרא, אלא אמר רבא, מתניתין בשטרך לטסוף אדרכתא כדרבי זירא. פיין, זאגט די גמרא, דאס מ'האט שוין פריער נעכטן גערעדט, אז ס'איז דא cases ווי ס'איז נישט דא קיין חשש לפירעון, למשל א case ווי בית דין א court order וואס זאגט אז דו קענסט גיין נעמען ביי יענעם אינדערהיים, דארט איז נישט דא קיין חשש לפירעון, האט מען נעכטן געזען א קשיא אויף דעם, אז לכאורה דארט קען מען אויך צוריק נעמען די געלט, למעשה דארט האט מען, ס'איז למעשה נישט דא קיין חשש פירעון ווייל אזא שטר פארלירט מען זיכער נישט. על כל פנים, ס'איז דא שטרות וואס אפילו רבי יוחנן מודה אז ס'איז נישט נישט דא קיין חשש פירעון דארט, למשל, בית דין גיבט א מענטש א א א א שטר אז ער קען גיין נעמען פון יענעם געלט, אזא שטר איז אזא שטר נישט דא קיין חשש פירעון. meaning אזא שטר וואס דו טרעפסט עס ווייסטו עס איז אוועקגעפאלן פון די מענטש וואס האט באקומען די order און נישט פון די וואס מען האט אפגעצאלט. און נישט און נישט פון די לווה. און ממילא מען רעדט פון אזא שטר. מען רעדט נישט פון א שטר הלוואה, מען רעדט פון א שטר בית דין. ס'שטייט דאך אין די ברייתא א מעשה בית דין. וועלכע שטר מעשה בית דין? מען רעדט נישט פון א הלוואה וואס בית דין האט verified. מען רעדט פון א עכטע legit מעשה בית דין, דאס מיינט א שטר בית דין האט געזאגט קענסט גיין נעמען פון יענעם געלט, און אזא שטר איז נישט דא קיין חשש פירעון, און וועגן דעם געב עס צוריק פאר די מלווה. דאס האט געדארפט זיין ביי די נעכטיגע שיעור. איז אלא אמר איז פיין. פיין, איז על כל פנים וואס איז דא געשטאנען איז אז שיטת רבי יוחנן, אונז האבן געזען א מחלוקת רבי יוחנן און שמואל, איינער טרעפט א שטר אויפן גאס, געבט ער עס צוריק פאר די מלווה, דאס איז שיטת שמואל ווייל שמואל איז נישט חושש פאר פירעון, און לויט רבי יוחנן קענסטו עס נישט צוריק געבן פאר די מלווה ווייל ער איז יא חושש פאר פירעון. פיין. וכפרן. הואיל ואתא לידא נימא בה מילתא, היות מען רעדט פון די כפרן, פון די ליגענע, איז לאמיר זאגן אפאר דינים וואס האבן צו טון מיט כפרן. דאמר רבי יוסף בר מניומי אמר רב נחמן, אמרו לו צא תן לו, ס'איז דא א חילוק וואס אונז האבן שוין געזען אפאר מאל געברענגט אין מסכת בבא קמא, מען האט שוין געזען דא, ס'איז דא א חילוק אויב בית דין פסק'נט צא תן לו אדער חייב אתה ליתן לו, ס'איז צוויי אנדערע מיני פסקים. ווען בית דין זאגט פאר א מענטש צא תן לו מיינט אונז האמיר געענדיגט, די verdict איז צא תן לו, גיי געב אים געלט. איז ממילא אזא מענטש איז איז מחיוב מדינה צו געבן די געלט און ס'איז case closed. נאכדעם איז דא חייב אתה ליתן לו. חייב אתה ליתן לו מיינט אז די דיינים basically זאגן די דין איז נוטה צו זאגן אז דו דארפסט אים געבן געלט. צא תן לו מיינט גיי געב, גיי צאל. חייב אתה ליתן לו מיינט נישט גיי צאל, ס'מיינט די דין איז נוטה אז דו ביסט מחיוב אים צו צאלן. ס'איז נישט א final טרוקענע statement. יעצט וואס זענען זיין די נפקא מינה? זאגט ער אזוי. אמר רב נחמן, אמרו לו, בית דין האט געזאגט פאר א מענטש צא ליתן לו, sorry, צא תן לו, איז דעמאלטס ואמר, און ער זאגט, מען טרעפט אים א וואך שפעטער, און ער זאגט, און די מלווה זאגט, נו בית דין האט דאך געזאגט צא תן לו, געב מיך די געלט, זאגט ער איך האב שוין געצאלט. ס'איז געווען א וואך צוריק, ס'איז אדורכגעגאנגען דריי טעג צוריק, בית דין האט געזאגט האב איך געצאלט. נאמן איז א נאמן ווייל היות ס'איז א פארטיגע clear cut פסק זאג איך אז א מענטש צאלט ווייל בית דין האט געזאגט דארף צאלן צאלט ער. יעצט בא מלווה לכתוב אויב די מלווה קומט צו בית דין און ער זאגט ער בעט בית דין זאל אים שרייבן א וואך שפעטער בעט ער אז בית דין זאל אים שרייבן א צעטל אז יענער איז אים שולדיג די געלט בית דין גייט שוין נישט שרייבן אין כותבין ונותנין אין כותבין ונותנין לו פארוואס ווייל איך זאג אז לכאורה האט ער שוין געצאלט ס'איז א clear cut פסק צא תן לו האט ער געצאלט איז נאמן זאגן פרעתי. מה שאין כן בית דין זאגט חייב אתה ליתן לו ואמר פרעתי אינו נאמן. בא מלווה לכתוב כותבין ונותנים לו. פארוואס? ווייל ס'איז נישט אינגאנצן, בית דין האט נישט געזאגט צא תן לו, איך זאג א מענטש צאלט נישט אין אזא case. א מענטש ווארט ביז בית דין זאגט אים clear cut גיי צאל, ביז דעמאלטס ווען בית דין זאגט ס'זעהט אויס און נוטה צו זאגן חייב אתה ליתן לו, א מענטש צאלט נישט אין אזא case, א מענטש ווארט ביז בית דין שטופט אים צו די וואנט. אבער איינמאל בית דין שטופט אים צו די וואנט דעמאלטס זאג איך okay א מענטש האט א נאמנות צו זאגן פרעתי. פיין, דאס איז די הלכה פון דאס. פיין, יעצט, רב זידן משם רב נחמן אמר, ביצה תן לו בין חייב אתה ליתן לו ואמר פרעתי נאמן, אפילו חייב אתה ליתן לו איז ער אויך נאמן צו זאגן פרעתי. בא מלווה לכתוב אין כותבין ונותנים לו ווייל איז נאמן צו זאגן פרעתי, ממילא ווען די מלווה קומט אז בית דין זאל זיך אריינמישן דא און שרייבן די פסק בית דין, איז גייט מען עס נישט געבן ווייל ווייל קען זיין שוין אפאר טעג שפעטער, איז קען זיין קען זיין ער האט שוין געצאלט, ווייל אפילו חייב אתה ליתן לו מענטשן צאלן אויך. אלא איכא לפלוגי, צו מען גייט מאכן נפקא מינה צווישן חייב אתה ליתן לו צא תן לו דאס איז א נפקא מינה. הכי דאיכא לפלוגי. אמרו לו צא תן לו, ואמר פרעתי. והא עדים הוא דמותים משלא פרע. פשט איז אזוי, דער מענטש זאגט פרעתי. וואס איז די מעשה? מען קומט אין בית דין, בית דין זאגט צא תן לו, that's it, בית דין האט גע'פסק'נט, ביסט שולדיג צו צאלן טויזנט דאלער. פיין, גייט אדורך צוויי טעג, און ווי מיין טויזנט דאלער? זאגט ער, איך האב געצאלט, איך האב געצאלט נעכטן דריי אזייגער נאכמיטאג. והעדים הוא דמותים משלא פרע. די עדים זאגן אז נעכטן דריי אזייגער האסטו גארנישט געגעבן, אונז זעמיר דארט געווען, דו האסט גארנישט געגעבן. איז מילא די עדים האבן מעיד געווען איז דא איז החזיק כפרין, איז החזיק כפרין נושא ממון. איז לגבי די געלט איז החזיק כפרין. איז ער שוין נישט נאמן בשבועה, כל מיני זאכן וואס ער ער דארף basically יעצט די איינציגסטע וועג צו establish ן אז ער צאלט ער דארף צאלן אין front פון עדים. און מען גייט אים נישט גלייבן אן דעם מיט גארנישט, ווייל החזיק כפרין, דו האסט דו ביסט געווען שולדיג צו צאלן טויזנט דאלער, דו ווייסט אז דו ביסט געווען שולדיג צו צאלן טויזנט דאלער, נישטא קיין שום וועג ארויס, און דו האסט געזאגט ליגנט אויף די געלט, און מען האט גע prove ט דו האסט געזאגט ליגנט אויף די געלט, ביסט א ליגנער לגבי די געלט. מה שאין כן חייב אתה ליתן לו, ואמר פרעתי ועדים מותים שלא פרע, וחזר ואמר פרעתי, און נאכדעם יעצט אפאר טעג שפעטער זאגט ער נאכאמאל פרעתי, לא החזיק כפרין נושא ממון. פארוואס? מאי טעמא? אישתמיטי דקא משתמיטין סבר עד דמיינו בי רבנן מדינא. ער זאגט אזוי. דאס דאס אז א מענטש זאגט פרעתי און ער איז החזיק כפרין אויב מען prove ט אז נישט, דאס איז נאר ווען ס'איז געווען clear cut. דו האסט נישט געהאט נישט, דא איז no two ways about עס, איז דו, וואס זאגסטו פרעתי? דו ביסט שולדיג פאר יענעם געלט, האסט נישט קיין רעכט צו זאגן פרעתי. וואסערע מין excuse האסטו צו זאגן פרעתי? ביסט א ליגענער. איז החזיק כפרין נושא ממון. אבער אויב בית דין האט געזאגט חייב אתה ליתן לו, איז דאס מיינט אז בית דין בעצם, ס'איז נאך דא דא potential, כ'ברענג א גוטע, ס'איז נישט clear, בית דין האט נאכנישט גע'פסק'נט. בית דין זאגט אז דאס איז די דין נוטה, כ'ברענג א גוטע טוען, א דריי קאפ, א lawyer, און און איך וועל טרעפן א וועג. און ממילא ווען איך האב איך האב געזאגט פרעתי, איז איך האב זיך געוואלט צאלן, איך האב געוואלט קויפן צייט. איך האב נישט, היות ב, נישט מצד מיך, מצד בית דין. בית דין האט מיך נישט געזאגט צא תן לו, בית דין האט געזאגט חייב אתה ליתן לו. נו, אויף חייב אתה ליתן לו האב איך געזאגט פרעתי. ביז בית דין וועט אויס figure ן, דעמאלטס וועל איך שאפן די געלט און דעמאלטס זאל איך אים צאלן. ער איז נישט קיין ליגענער. ווייל היות בית דין האט נישט געזאגט צא תן לו, איז פאר חייב אתה ליתן לו האב איך געזאגט פרעתי, פאר די חיוב האב איך געצאלט. פארוואס? ווייל איך וויל זיך נאך קויפן צייט, ווילאנג בית דין וועט ארויסקומען די פסק, דעמאלטס זאל איך שאפן די געלט, דעמאלטס זאל איך צאלן. basically איך וויל ער זאל אראפטרעטן פון מיין רוקן ווילאנג בית דין גיבט מיך א clear cut פסק. דעמאלטס זאל איך זיך זארגן. אבער ביז דעמאלטס, גיי אוועק. דאס איז די חילוק. אמר רבה בר חנא אמר רבי יוחנן, מנה לי בידך ולא אמר אין לך בידי כלום. ועדים הוא דמותים שיש לו, נאך א דין אין החזיק כפרין. איינער זאגט, ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער. זאגט די אנדערע להדם, קיינמאל נישט, כ'האב דיך נאך קיינמאל נישט געטראפן אין מיין לעבן, כ'ווייס נישט ווי דו ביסט. נאכדעם קומען עדים, די עדים זאגן, ס'איז דארט געווען די טויזנט דאלער. יעצט חזר ואמר פרעתי, יעצט קענסטו שוין נישט זאגן פרעתי. די די עד כאן. סתם אזוי א מענטש, ס'דא א מלווה על פה, אז א מענטש נעמט זאגן פרעתי, right? איינער קומט זאגן אז דו בארגסט מיך טויזנט דאלער, אפילו אפילו ער ברענגט עדים. ער ברענגט עדים, זאג איך פרעתי, איך האב טאקע געבארגט, איך האב געצאלט, דאס איז נאמן, קענסט גארנישט טון צו אזא מענטש, דארף צאלן א, דארף שווערן א שבועת הסת מדרבנן, אבער אזא מענטש, איך דינג איך דינג זיך נישט מיט דיין מעשה, דו זאגסט אז דאס, האסט אפילו עדים, no problem, איך האב געבארגט און איך האב געצאלט, אבער אויב דו זאגסט איך האב נישט געבארגט, און נאכדעם קומען עדים און prove ן אז יא געבארגט, און נאכדעם זאגסטו אז האסט געצאלט, לחיים תאמר לשלום, אזא מענטש גלייבט מען שוין נישט. כי הא דשבתאי בריה דרב מרינוס. שבתאי די זון פון ר' מרינוס, כתב לה לכלתיה, איז ער האט זיך מחייב געווען פאר זיין שניר, איצטלא דמילתא בכתובתה, א שיינע וואלענע קלייד אין איר כתובה, so די כתובה איז דארף מען זיך אונטערנעמען, מ'גייט באלד רעדן באריכות פון א כתובה, א כתובה איז א אלמנה באקומט א מנה און א בתולה באקומט מאתים, יא דאס איז וואס מען איז זיך מחויב אונטערצונעמען, און נאכדעם איז דא תוספת כתובה, מען לייגט צו כל מיני זאכן וואס מענטשן זענען זיך מחייב אין זייער כתובה, איז ער האט זיך מחייב געווען איר צו געבן א וואלענע קלייד. פיין, וקיבלה עליה, דאס איז געווען זיין, דאס האט ער זיך אונטערגענומען, יעצט הורחת כתובתה, זי האט פארלוירן איר כתובה, איז אמר, זי האט זיך גע'גט למעשה, און נאכדעם זי האט פארלוירן איר כתובה, אמר לאדם, איז שבתאי, נישט ר' מרינוס, ר' מרינוס הייסט ר', איז ער וואלט נישט געטון אזא זאך, ס'מיינט ער האט סמיכה, איז זיין זון אבער זעט זיך אויס זיין זון האט נישט געטויגט, איז זיין זון האט געזאגט להדם, never happened. אתו סהדי ואמרי אין כתב לה. די עדים זענען געקומען זיי האבן געזאגט אונז האבן געזען די כתובה, זיי האבן חתונה געזען זיי האבן געגעבן די חתונה whatever it was, און אונז ווייסן מען האט זיך אונטערגענומען לסוף אמר ליה פרעתי ניין איך האב געצאלט. אתו לקמיה דרבי חייא אמר ליה החזקת כפרין לאותה איצטלא, לגבי די איצטלא ביסטו שוין נישט נאמן, ווייל דו האסט געזאגט להדם, ביסט א ליגענער, בנוגע דאס, מ'האט געפרואווט ביסט א ליגענער, ווייל מ'האט געברענגט עדים וואס האבן געזאגט אז זיי ווייסן אז דו האסט דיך יא אונטערגענומען די איצטלא, איז יעצט ביסטו שוין נישט נאמן זאגן פרעתי, דארפסט זאגן פרעתי ברענג איינעם פרעתי, דיין ווארט איז שוין גארנישט ווערט, אפילו א שבועה לכאורה קען ער אויך נישט מאכן, איז יעצט דארף מען, אויב דו ווילסט דאס, דו זאגסט פרעתי ברענג עדים. איז דאס די דין פון החזיק כפרין וואס מען האט געזען אז אויב מען פרואווט אז א מענטש, ס'דא א קאנצעפט פון החזיק כפרין לאותו ממון, אז אמאל א מענטש וואלט יא געווען נאמן צו זאגן פרעתי, אבער היות, יא נארמאל א מלוה על פה איז א מענטש נאמן צו זאגן פרעתי, פארוואס נישט? אבער היות ער איז שוין החזיק כפרין לאותו ממון, ער, מען האט געפרואווט אז ער איז געווען א ליגענער, ער האט שוין געזאגט ליגנט לגבי די געלט, איז לגבי די געלט איז ער שוין נישט נאמן בכלל, דארף ער ברענגן עדים. פיין. אמר רב אבין אמר רבי אילעא אמר רבי יוחנן. נאך א דין אין החזיק כפרין, היה חייב לחבירו שבועה, איינער געווען חייב פאר זיין חבר א שבועה, ער איז געווען א מודה במקצת, whatever איז געווען, ואמר נשבעתי, און ער זאגט איך האב געשוואוירן, יעצט בית דין האט געפסקנט שווער אים א שבועת מודה במקצת, קומט דריי טעג שפעטער און ער זאגט נו ביסט מחויב א שבועה, זאגט ער איך האב שוין געשוואוירן, ואמר עדים, ועדים מעידים אותו שלא נשבע, איז יעצט קען ער שוין נישט שווערן. עדים מעידים שלא נשבע איז ער שוין נישט נאמן דא צו שווערן, איז החזיק כפרין לאותה שבועה. ניין קען זיין ער דארף שווערן אבער ער דארף שווערן אין front פון עדים. meaning יעצט ער וועט שוין נישט זיין נאמן צו זאגן נשבעתי פון מארגן ווייל יעצט איז שוין החזיק כפרין, די זעלבע זאך ווי פריער איז החזיק כפרין יעצט דארף שוין נישט שווערן אין front פון עדים. אמרי קמיה דרבי אבהו, אמר לי מסתברא מילתא דרב אבין כשנתחייב שבועה בבית דין. אבל חייב עצמו שבועה נאמן, עביד איניש דמקרי ואמר. דאס מיינט אז ס'איז דא אמאל וואס בית דין פסק'נט, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, א שבועת מודה במקצת, בית דין זאגט, גיי שווער אים א שבועת מודה במקצת, גיי שווער אים א שבועת עד אחד whatever איז, א שבועה וואס בית דין איז מחייב א מענטש צו שווערן. יעצט אזא זאך, און וואס זאגסטו האסט געשוואוירן? ביסט דאך סתם א ליגענער, וואס זאגסטו האסט געשוואוירן? איז אזא אזא שבועה איז החזיק כפרין לאותה שבועה. אבער אמאל איז דא א מענטש, צוויי מענטשן האבן א א סכסוך, און איינער זאגט איך בין דיך גרייט צו שווערן. אזא זאך, א מענטש זאגט איך בין גרייט צו שווערן האט ער מקבל געווען אויף זיך א שבועה. איז יעצט נו, זאגט ער, ביסט גרייט צו שווערן? טרעפט ער אים א טאג שפעטער, זאגט ער, ביסט גרייט צו שווערן? שווערט, זאגט ער, איך האב שוין געשוואוירן. און נאכדעם פרואווט מען אז ער האט נישט געשוואוירן. אזא מענטש איז נישט החזיק כפרין, ווייל בית דין האט אים נישט מחייב, ער האט זיך אליין מחייב געווען. נו, ער האט זיך אליין מחייב געווען, עט ער זאגן, עט ער זאגן, נשבעתי שוין. אבער אויב בית דין זאגן נשבעתי, א מענטש ווען ער איז זיך אליין מחייב א שבועה, איז דעמאלט זאגט ער okay, איך האב זיך מחייב געווען א שבועה, נשבעתי. אבער אויב בית דין האט אים מחייב געווען א שבועה, האט ער נישט קיין רעכט צו זאגן נשבעתי. און וועגן דעם אזא מענטש זאגט נשבעתי דאס איז החזיק כפרין דאס איז א ליגענער. פיין. יא. זייער גוט. נו, הדריא קמיה דרבי אבין. דרבי אבין איז געווען דער וואס האט originally געזאגט דער דין וועגן החזיק כפרין לגבי שבועה. אמר לי, אנא נמי בבית דין אמרי, נו פיין, איך האב דאך טאקע דאס געמיינט צו זאגן, איך האב געמיינט דעם מין שבועה, ווייל איך בין אויך מסכים אז ווען איינער איז זיך מחייב א שבועה אויפן גאס אינמיטן א סכסוך און זאגט איך שווער, איך בין מסכים צו שווערן, און מארגן זאגט ער נשבעתי האט ער געמיינט דארט האט א מענטש א רעכט אפצושטימען, אוודאי ער האט געזאגט נשבעתי איז ער מחויב צו שווערן, ער האט זיך מקבל געווען א שבועה, און איך קען אים force ן צו שווערן אויב איך האב עדים אז ער האט נישט געשוואוירן, קען איך אים מחייב זיין צו שווערן. אבער דאס האט מיך געזאגט נשבעתי, ס'איז נישט קיין ליגענער, ס'איז נישט א מענטש וואס וויל לייקענען, ער שטופט מיך אפ, האט ער רעכט מיך אפצושטופן, ווייל למעשה ער האט זיך אליין מחייב געווען די שבועה, איז עס גרינגער איז דאס פיין. איתמר נמי אמר רבי אבין אמר רבי אילעא, ממש די מימרא בשלימות, אמר רבי יוחנן, היה חייב לחבירו שבועה בבית דין, ואמר נשבעתי והעדים מעידים שלא נשבע החזיק כפרן נושא שבועה. פיין, beautiful, דאס האט מען פריער געשמועסט. אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן, המוצא שטר חוב בשוק וכתוב בו הנפק, אה, יעצט אונז האמיר געזען פריער אזא הלכה, וואס האבן אונז געזען? אז רבי יוחנן האלט א מחלוקת רבי יוחנן און שמואל, אויב חיישינן לפירעון אדער נישט חיישינן לפירעון, כלומר, איך טרעף א שטר אויפן גאס, שטר שיש בו הנפק, א authorized verified notarized שטר, וואס שטייט, ראובן האט געבארגט פון שמעון טויזענט דאלער איך טרעף עס אויפן גאס, שמואל זאגט געב עס צוריק פאר די מלווה, איך געדענק אפילו נישט ווער די מלווה, געב עס צוריק פאר די מלווה ווייל איך זאג אז איך בין נישט חושש פאר פירעון, איך האלט נישט דאס איז א אפגעצאלטע שטר, אפגעצאלטע שטר וואלט די לווה צוריסן. רבי יוחנן זאגט ניין! רבי יוחנן זאגט איך בין יא חושש פאר פירעון קענסט צוריק געבן צו די מלווה. יעצט אפילו דער רבי יוחנן איז מודה אז אויב די שטר איז dated פאר היינט געבט מען נישט קען מען עס יא צוריק געבן פאר די מלווה. אויב איך טרעף א שטר אויפן גאס וואס שטייט היינט וואס איז היינט? ז' אדר ב' ז' אדר ב' תשפ"ד איז איז האט ראובן געבארגט פון שמעון טויזענט דאלער, די שטר קען מען צוריק געבן פאר ראובן האט געבארגט פון שמעון פאר שמעון פאר די מלווה. פארוואס? עד אזויפיל בין איך נישט חושש פאר פירעון, ער האט שוין געצאלט בו ביום, ער האט היינט געבארגט, משוגע איז ער? סתם הלוואה שלושים יום, וואס איז סתם א מענטש האט געבארגט היינט, ער האט שוין געצאלט היינט, נישט מסתבר. איז דאס רבי יוחנן מודה אז מען קען צוריק געבן פאר די מלווה. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן המוציא שטר חוב בשוק, וכתוב בו הנפק, וכתוב בו זמנו בו וכתוב בו הנפק. עס קען נישט זיין, ס'איז notarized, ס'איז verified, authorized. איז די שטר קען מען נישט צוריק געבן פאר די, דאס איז נישט קיין חשש צו זאגן אז כתוב לא ללוה, אי משום פירעון לפרועי באותו יום אין חיישינן, איך בין נישט חושש אז ער האט געצאלט בו ביום. אמר ליה רב זירא לרב אסי מי אמר רבי יוחנן הכי, ביסט חושש פאר פירעון בו ביום? הא אתו דאמרת משמיה דרבי יוחנן, דו האסט אונז געזאגט בשם רבי יוחנן, שטר שלוה בו, ופרעו, ופרעו, אינו חוזר ולוה בו שכבר נמחל שעבודו. דו האסט אונז נאכגעזאגט בשם רבי יוחנן אזא הלכה, אז א שטר וואס מען האט געבארגט און געצאלט, קען מען שוין נישט נוצן נאכאמאל, meaning, ס'דא א שטר, ראובן האט געבארגט פון שמעון טויזנט דאלער, יעצט ראובן האט געצאלט טויזנט דאלער, און וואס איז געשען? שמעון האט אים צוריק געגעבן די שטר, יעצט ראובן וויל נאכאמאל בארגן, איז ראובן וויל אים צוריק געבן די שטר, איך געב דיך צוריק די שטר, דו געב מיר צוריק די געלט, נישט די געלט, גיב מיך אנדערע געלט, whatever, איך וויל נאכאמאל בארגן, איז יעצט דאס קען מען נישט טון, פארוואס? ווייל די ערשטע שטר איז used, די ערשטע שטר, די שעבוד אויף אלע נכסים איז אפגעצאלט געווארן, דו ווילסט מאכן א נייע שעבוד דארפסטו נייע עדים, נייע חתימות, א נייע שטר, די שטר, די original שטר איז שוין גענוצט. זאגט ער, לאמיר dissect ן א מינוט די case אבער, ווען איז די שטר געשריבן געווארן? ווען האט מען געצאלט? ס'מוז זיין בו ביום, ווייל אויב נישט איז עס א שטר מוקדם. לאמיר זאגן א case וואס איך האב געבארגט פון שלומי טויזנט דאלער, יא, פיין, בארג טויזנט דאלער, so יעצט וואס איז, אז שלומי האט א שטר אז איך בין אים שולדיג טויזנט דאלער, און אלע מיינע assets זענען משועבד צו דער חוב. יעצט, א וואך שפעטער, קום איך צאל צוריק, יא וואוילע יונגעלע, איך צאל צוריק, איז כ'האב נאך די שטר. און נאכדעם, נאך א וואך גייט אדורך, דאס איז די נארמאלע case וואס איך געטראכט, איך דארף נאכאמאל בארגן געלט, גיי איך נאכאמאל, איך זאג געב מיך טויזנט דאלער, איז א שטר, געב איך אים צוריק די זעלבע שטר. די פראבלעם איז די date אויף די שטר איז צוויי וואכן צוריק, און צוויי וואכן צוריק מיינט אז אינצווישן האב איך פארקויפט הונדערטער טויזנטער assets, און די אלע זאכן גייט מען יעצט ארויסנעמען פון שלא כדין. איז וועגן דעם די הלכה א שטר מוקדם איז פסול. א שטר דארף זיין פאר יענע טאג אדער א שפעטערדיגע טאג. ס'קען נישט זיין פריער, ווייל דעמאלטס איז די assets פון פריער וואס זענען בעצם נישט משועבד גייען ווערן משועבד שלא כדין. איז א שטר מוקדם איז פסול. עס מוז זיין אויב א מענטש, מען רעדט דא פון בארגן צוויי מאל מיט די זעלבע שטר, מוז זיין אז מען רעדט בו ביום, ווייל אויב נישט איז א שטר מוקדם. קומט אויס אז דער מענטש האט געצאלט בו ביום די שטר. איז דו האסט אונז יעצט געזאגט אז רבי יוחנן אויב איך טרעף א שטר אויפן גאס בין איך נישט חושש לפירעון בו ביום. דו ברענגסט, דו אליין האסט מיר געזאגט א דין בשם רבי יוחנן אז ס'איז דא א case א נפקא מינה ווי בו ביום איז עס פסול whatever איז אבער למעשה ס'איז דא א קאנצעפט אין פירעון בו ביום. וואס איז די תירוץ? וואס איז די obvious תירוץ? נו please. אז ס'קען זיין, אסאך זאכן קענען זיין, אבער ס'איז נישט, איך דארף נישט חושש זיין פאר דעם, אוודאי קען זיין איינער געצאלט בו ביום, אבער איך דארף חושש זיין פאר דעם, יעצט ווען איך טרעף א שטר אז דאס איז פונקט פון אזא משוגעת וואס האט געצאלט בו ביום, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך צו צאלן בו ביום. איז אוודאי דא א, ס'קען, איינער קען עס טון, און אויב גייט ער עס טון וועט זיין א נפקא מינה להלכה צו ער קען איבערנוצן די שטר אדער נישט, אבער מ'דארף נישט חושש זיין פאר דעם. דאס איז די גאנצע שקלא וטריא אינעווענדיג. ווי האלטן אונז? אמר ליה רבי זירא לרב אסי, מי אמר רבי יוחנן הכי, הא אתו דאמר רב שמעון בר רבי יוחנן שטר שלוה בו שטר שלוה בו ופרעו, אינו חוזר ולוה בו שכבר נמחל שבידו, אימת, אילימא למחר, ווען האט ער אים געצאלט מארגן? וליום אחרא די אנדערע טאג מאי איריא שכבר נמחל שבידו, די סיבה פארוואס דער שטר איז פסול איז נישט ווייל נמחל שבידו, ס'איז תיפוק ליה דהוה ליה מוקדם, ותנן שטרי חוב המוקדמים פסולים. אלא לאו ביומיה, אלמא פירעון שביומיה. אמר ליה מי קאמר דלא פרעיה כלל? איך האב געזאגט אז ס'נישט דא אזא זאך? אוודאי איז דא אזא זאך, מ'קען עס אפילו יעצט טון, לאמיר טרייען עס צו טון, טויזענט דאלער איך צאל דיך יעצט, אוודאי איז דא אזא זאך מ'קען עס טון, די שאלה איז דלא שכיח, וואס איך האב געזאגט איז לא שכיח אינשי דפרעי ביומיה קאמינא, דאס האב איך געזאגט, איך האב געזאגט אז עס איז נישט שכיח, און ממילא ווען מ'טרעפט א שטר וואס שטייט אז ז' אדר ב' תשפ"ד האב איך געבארגט פון אים טויזענט דאלער, איז דעמאלטס איז קען איך עס אים צוריק געבן צו די מלווה נאו פראבלעם ווייל לפירעון באותו יום לא חיישינן. רב כהנא אמר אז בעצם איז יא חושש לפירעון באותו יום, נאר מען רעדט כשחייב מודה. די סיבה פארוואס רבי יוחנן אין די case זאגט אז מען קען צוריק געבן פאר די מלווה, ווייל די לוה האט מודה געווען אז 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 ער האט נאכנישט געצאלט. אבער בעצם, נאכאמאל, בעצם רבי יוחנן איז חייש לפירעון across the board, אפילו ביומיה, און וועגן דעם האט רבי יוחנן געזאגט די אנדערע הלכה וועגן איבערנוצן א שטר צוויי מאל א טאג. אבער די case וואס זאגט אז מען טרעפט א שטר פארוואס מען קען עס צוריק געבן רעדט פון א unique case פון חייב מודה. זאגט די גמרא אי הכי מאי למימרא, וואס זאגסטו מיך בכלל? פשוט חייב מודה געבט צוריק פאר די מלווה. גמרא ניין, מהו דתימא, האי מיפרע פרעיה, בעצם האט ער יא געצאלט. meaning בעצם איז דא דא א סיבה עס נישט צוריק צו געבן פאר די מלווה. פארוואס? ווייל כ'האב מורא ער האט יא געצאלט. והאי דקאמר לא פרעתיה, און פארוואס זאגט ער לא פרעתיה? משום דקא בעי מהדר למיספר ביה זימנא אחריתא, ולפשוטי ספרא חייש. איז דא דא א צד צו זאגן אז בעצם דער מענטש האט יא געצאלט. ער האט געצאלט אפילו דא אויך ווען חייב מודה. און ממילא זאל מען נישט צוריק געבן. פשט אזוי, רבי יוחנן, יעדע מאל רבי יוחנן זעט א שטר אויף די floor, איז רבי יוחנן חייש לפירעון. און ממילא דא אויך איז רבי יוחנן חייש לפירעון. און איי חייב מודה? חייב מודה אין די case איז נישט גענוג, ווייל איך האב מורא אז דער מענטש, ער האט א פלאן נאכאמאל צו בארגן פון אים, און ממילא איז ער וויל אז דער שטר זאל צוריק גיין צו די מלווה ווייל ער וויל בארגן פון אים נאכאמאל. און ממילא וואלט איך געזאגט אין אזא case געב עס נישט צוריק פאר די מלווה, געב עס נישט צוריק פאר קיינעם, און דאס גייט זיין שלא כדין, יא? meaning מ'טאר דאך נישט נאכאמאל גובה זיין מיט דער שטר. איז קא משמע לן אז איך זאג עס נישט. קא משמע לן אז ווען דו טרעפסט א שטר וואס חייב מודה בו ביום, קענסטו עס צוריק געבן no problem. פארוואס? ווייל איך זאג נישט פרעה אין די שטיקל תורה ווייל ער וויל זיך שפארן די געלט פון שרייבן נאך א שטר, ווייל די מלווה איז נישט משוגע. די מלווה גייט, די מלווה, קיינעם גייט עס נישט טון. ווען דו גייסט פארבארגן געלט פאר א צווייטן ווילסטו א גוטע שטר. דו ווילסט נישט א שטר ווען די רבנים אין בית דין וועלן קומען פרעגן, ס'איז געווען דא נאך א מעשה, ס'איז געווען נישט קיין מעשה, יענער וועט באלד זאגן אין בית דין אז ס'איז געווען דא אז דער שטר איז געשריבן געווארן אויף א אנדערע חוב און דו גייסט forfeit ן א גאנצע חוב. און ממילא קא משמע לן די מלווה גייט נישט מיטארבעטן מיט אזא מעשה. ווייל אויב ס'וואלט געווען אפגעצאלט, וואס איז די פראבלעם דא? אונז האבן געטראפן א שטר וואס איז געשריבן געווארן בו ביום. און אונז זאגן מיר יעצט אז די די תירוץ יעצט איז, די גמרא די גמרא זאגט רבי שמעון בו ביום זאלסטו חייש זיין לפירעון, זאגט די גמרא חייב מודה, פרעגט די גמרא אויב חייב מודה איז פשוט, זאגט די גמרא ס'איז נישט אזוי פשוט, ווייל ס'קען זיין אז חייב מודה ווייל ער וויל זיך שפארן געלט פון שרייבן נאך א שטר, און ממילא איז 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 עכט איז שוין יא געווען פרוע, קא משמע לן אז נישט, קא משמע לן אז חייב מודה קענסטו no problem צוריק געבן די שטר פאר די מלווה ווייל די מלווה וואלט נישט מיטגעארבעט, ווייל די מלווה וויל נישט פארלירן די potential דא אז צו זאגן אז ס'איז געווען א גענוצטע שטר. אי הכי מאי למימרא איז די גמרא מהו דתימא האי מיפרע פרעיה, בעצם ס'יא געצאלט והאי דקאמר לא פרעתיה און די סיבה וואס ער זאגט לא פרעתיה פארוואס חייב מודה משום דקא בעי מהדר למיספר זימנא אחריתא ער וויל נאכאמאל בארגן פון אים ולפשוטי דספרא חייש און ער זארגט זיך יעצט וועגן די דאלער וואס ער דארף צאלן פאר די סופר און וועגן דעם קען ער באשטיין די מלווה זאל האבן א שטר אויף אים פון טויזענט דאלער ווייל ער וויל נאכאמאל בארגן פון אים טויזענט דאלער קא משמע לן קא משמע לן אז איך בין נישט חושש פאר די מעשה פארוואס דאם כן מלווה גופיה לא שביק, די מלווה גייט נישט לאזן, סבר שמעי רבנן, ומפסידי לי, די רבנן וועלן הערן אז דאס איז א גענוצטע שטר, עס זאל מיך דערלייגן די גאנצע חוב, און ממילא די מלווה ארבעט נישט מיט אין אזא case, און ממילא אויב איינער זאגט פרעתי און חייב מודה, קענסטו no problem צוריקגעבן די שטר בו ביום, קענסטו no problem צוריקגעבן ווייל. די מלווה וואלט נישט מיטגעארבעט. זאגט די גמרא אויב אזוי, מ'דארף צוריק גיין צו די משנה פריער, מאי שנא, אונז האמיר דאך געזען, מאי שנא בהא דתנן, מצא שטרי חוב, איינער טרעפט שטרי חוב, ואם יש בהן אחריות נכסים לא יחזיר, אז אויב ס'דא אחריות לא יחזיר, פארוואס ואוקימנא כשחייב מודה, און מ'האט געזאגט חייב מודה, ומשום שאמר הכתוב ללוות בניסן ולא לוה עד תשרי, ואתא למיטרף לקיחות מניסן עד תשרי שלא כדין, אז מ'האט געזען אז אויב חייב מודה ביי א case ווי די שטר איז געשריבן געווארן אין ניסן און איז דא א חשש אז כתב ללוות. בניסן ולא לבא עד תשרי, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס. לכאורה דארט זאלסטו אויכעט זאגן אז די מלווה גייט נישט מיטארבעטן, זאגט די גמרא ולא אמרינן אלא כמלווה גופא לא שביק דאמר ליה כתוב שטרי אחרינא בתשרי דלמא שמעי רבנן מפסדי לי. גמרא איך פארשטיי נישט. אויב יעדע מאל דא דא א פראבלעם זאגט די מלווה, אונז האלט מיר וואס איז דיין issue הערשי? אויב, די גמרא זאגט אזוי, אויב אויב יעדע מאל דער שטר איז potentially א פסול'ע שטר, גייט די מלווה נישט מיטארבעטן, איז פארוואס אויב אזוי אין יענע case זאגט מען ווארף ארויס די שטר, איינער טרעפט א שטר אויפן גאס וואס שטייט אויף דעם ניסן, איז דא א חשש קען אפילו חייב מודה, אפילו יענער זאגט איך האב טאקע געבארגט, איז דא א חשש אז קען זיין ער האט געבארגט אבער געבארגט תשרי, און ממילא טאר מען נישט צוריק געבן די שטר ווייל מען גייט דא בא'עוול'ען מענטשן, זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס אויב ס'איז טאקע נישט גלאט וואלט די מלווה נישט מיטגעארבעט אפילו חייב מודה וואלט די מלווה אין אנדערע ווערטער נאר אביסל מער פון דעם תשרי ווען ווען מ'האט actually געבארגט וואלט די מלווה געזאגט גיב מיך א נייע שטר איך וויל נישט דא נעמען א פראבלעמאטישע שטר ווייל איך האב מורא די רבנים וועלן מיך פסל'ען די שטר איז אויב דו זעסט מ'זאגט עס דא בו ביום פארוואס זאגט מען נישט נישט דעמאלטס ביי ניסן און תשרי? גמרא וואס איז שייכות האט עס דארט? אמרי התם משום דאית ליה רווחא דקא טריף לקיחת מניסן עד תשרי מאי ניחא ליה דארט איז דא א risk אבער ס'דא potential ס'איז טאקע דא א risk די רבנים וועלן כאפן זאלן פסל'ן די שטר ס'איז דא potential אבער איך קען גובה זיין פון ניסן עד תשרי ס'איז א ריזיגע איז איך בין מחשב שכרו כנגד הפסדו און דארט עט די מלווה מיטארבעטן ווייל דארט איז די מלווה למעשה ס'איז טאקע ער האט א risk אבער האט א ריזיגע potential דא איז בו ביום איך I stand to gain nothing שרייב מיך א נייע שטר. איז וועגן דעם קומט דאס ארויף כי סוף כל שטרא האידנא כתיב מי מי איכא דקא טריף לקיחת בשטר זאגט מען לא שביק. פיין, יא. לאמיר עס נאכאמאל זען. מיין איך ולא אמר ליה מידי פארוואס? ווייל ער האט די הכא כיון דלית ליה רווחא, ער האט נישט קיין שום רווח דסוף סוף שטרא האידנא כתיב ס'איז היינט געשריבן געווארן. איז מאי איכא דקא טריף לקיחת בשטר זאגט מען לא שביק. איז די איינציגסטע זאך וואס איך האב פון די שטר איז א שטר מ'קען גובה זיין. למעשה די די איינציגסטע מעלה וואס איך האב פון די שטר וועלן די רבנים אוועקנעמען. פיין, דאס איז געווען ביז יעצט. איז וואס האבן מיר געזען ביז יעצט? דינים, פארשידענע דינים פון איינער וואס טרעפט א שטר אויפן גאס, א מחלוקת רבי יוחנן און שמואל, אויב מ'איז חייש לפירעון אדער נישט, און מיר זעען אז שמואל איז איז נישט חייש לפירעון און מ'קען אייביג צוריק געבן פאר די מלווה, רבי יוחנן האלט מ'איז יא חייש לפירעון, און וועגן דעם קען מען עס קיינמאל נישט צוריק געבן פאר די מלווה חוץ פון א case, חוץ פון בעצם צוויי cases, איין case ווי יש א שטר בו ביום, בו ביום איז לויט רב אסי איז קען מען צוריק געבן ווייל מען איז נישט חייש אפילו ס'קען זיין אזא זאך אבער סוף כל סוף מען איז נישט חושש פאר דעם, און די אנדערע case האט מען געזען איז געווען לויט א צווייטן, כ'געדענק נישט ווער יענער איז געווען, רב כהנא, רב כהנא האט געזאגט חייב מודה, ביי חייב מודה קענסטו צוריק געבן, איי זאלסט חושש זיין אז אז בעצם איז א אפגעצאלטע שטר און ער וויל בארגן נאכאמאל, איז נישט דא אזא חשש, he has nothing to gain, היות די מלווה האט nothing to gain גייט ער נישט פארבארגן א מענטש מיט א פסול'ע שטר. איי איז דא א case ווי מ'איז יא חושש אפילו אפילו ביי חייב מודה, דארט די מלווה has something to gain, און ממילא דארט איז א פראבלעם, דא די מלווה has nothing to gain, וועגן דעם איז בין איך נישט חושש אז ער וואלט מיטגעארבעט און וועגן דעם אויב איך טרעף אזא שטר קען איך צוריק געבן פאר די מלווה no problem. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הטוען אחר מעשה בית דין לא אמר כלום. א מעשה בית דין, א מעשה בית דין מיינט געלט וואס בית דין איז מחייב דיך צו צאלן. איז דא איז דא בית דין איז מחייב לאמיר זאגן די case וואס מ'גייט רעדן פון איז א כתובה א כתובה איינער וויל זיך יא אונטערנעמען איינער וויל זיך נישט אונטערנעמען קיינער האט דיך נישט געפרעגט האסט חתונה געהאט האסט דיך האסט דיך אונטערגענומען א כתובה און דו דארפסט צאלן אויב דו גייסט דיך גט'ן און דו גייסט שטארבן גייסטו דארפן צאלן מאתים זוז אדער אויב האסט חתונה געהאט מיט אלמנה דארפסטו צאלן א מנה פיין יעצט איינער וואס זאגט פרעתי אויף אזא זאך איז ער נישט נאמן. כ'הער נישט. איז נישט נאמן. פארוואס? דו דארפסט קומען, פארוואס האלט יענער די כתובה? איז אפילו יענער האט נישט קיין כתובה, איז צאל נישט אן א receipt, ווייל הטוען אחר מעשה בית דין לא אמר כלום. דו האסט קיין נאמנות צו זאגן אז דו האסט געצאלט. מאי טעמא? כל מעשה בית דין כמאן דנקיט שטרא בידיה דמי. יעדע מאל בית דין איז מחייב א מענטש, לאמיר זאגן כתובה, אפילו יענער האט נישט קיין שטר, ס'איז כאילו יענער האלט איז waving א כתובה אין דיין face, יענער האט א שטר קעגן דיך. איז וועגן דעם וויל מען נישט נעמען זאגן פרעתי, אזוי ווי איינער האט א שטר איז נישט נעמען צו זאגן פרעתי, יא וועגן שטרך בידו מה בעיא, אייביג, לאמיר זאגן, אונז האמיר א דין תורה, דו זאגסט מיר שולדיג טויזנט דאלער און איך זאג איך האב דיר געצאלט, איז דער געצאלט קען נאר זיין אויב דו האסט נישט קיין שטר, אבער אויב האסטו א שטר וואס שטייט איך בין דיר שולדיג, איז איז no way איך האב געצאלט און איך האב דיר געלאזט האלטן די שטר, right? און ממילא אויב דו האסט א שטר, איז א כלל, חזקה שטרך בידו מה בעיא. וואס זוכט מיין שטר ביי דיך אין די האנט? איז על כרחך האסטו נישט געצאלט, מוז נישט נעמען זאגן פרעתי קעגן א שטר. איינער וואס האט א מעשה בית דין קעגן אים איז כאילו די אנדערע וועיווט א שטר און ממילא מען נישט נעמען זאגן פרעתי. וואס? פון וואס? דאס איז דאס איז אלץ part פון די תקנה אז נישט קיין ווייל ווייל היות ווייל היות ס'איז נישט דיין חיוב בית דין האט דיך מחייב געווען אפילו דו ווילסט נישט וואס איז זיינע בעלז איינער גייט נישט אריין מיט קיין כתובה ווייל ער וויל זיך נישט מחייב זיין א כתובה. מ'האט דיך נישט געפרעגט. און מ'האט דיך נישט געפרעגט. דו מוזט האבן א כתובה, ס'איז א חיוב וואס בית דין האט מחייב געווען יעדע מענטש, איז דו ביסט מחיוב צו צאלן כתובה. און מילא אפילו יענער האט נישט קיין שטר ווייל דו האסט געהאלטן ביים שרייבן א שטר, ביסט מחיוב anyway. ס'איז פיין. איז אמר ליה רבי חייא בר אבא לרבי יוחנן, דאס איז די דין פון רבי יוחנן. זאגט רבי חייא בר אבא לרבי יוחנן, ס'איז א בפירוש'ע משנה. למה משנתנו אזוי? הוציאה גט ואינו בכתובה, גובה כתובתה. איז האט א בפירוש'ע משנה, די משנה זאגט אזוי, א פרוי וואס נעמט ארויס א גט קעגן איר מאן, meaning א פרוי קומט אין בית דין נישט מיט א כתובה, מיט א גט, און זי זאגט דעם מאן צאל מיך כתובה, וואס איז די הלכה? גובה כתובתה, זי קען גובה זיין. זעסטו פון דעם אז כל מעשה בית דין איז כמאן דנקיט לשטרא. פיין. איז זאגט רבי יוחנן, שכוח. אמר ליה, אי לאו דדלאי לך חספא, לא משכחת מרגניתא תותא. ווען נישט דעם וואס איך האב דיך אראפגענומען די dirt ארום דעם וואלסטו נישט געטראפן די diamond. Basically איך בין מסכים צו די משנה, אבער וועגן איך האב דיך געעפנט דיינע אויגן, meaning ער פרעגט אים, ער פרעגט אים, וואס זאגסטו מיך דא? ס'איז א אפענע משנה. זאג איך, וואס זאג איך ס'איז א אפענע משנה? ביז היינט האסטו נישט געכאפט ס'איז א אפענע משנה, right? Basically ביז כ'האב דיך געעפנט די אויגן האסטו נישט געזען די משנה. איז ביז כ'האב אראפגענומען די די שטויב, די חרס ארום דעם האסטו נישט געטראפן די diamond. יעצט טאקע אוודאי די משנה האט טאקע געזאגט דאס, אבער וועגן מ'קען אפלערנען די משנה אביסל אנדערש, ווי מ'גייט באלד זען, און ממילא קא משמע לן אז פיין. אמר אביי מאי מרגניתא? וואס איז מין מרגניתא איז דאס? די משנה האט נישט קיין שום שייכות מיט די הלכה, ס'איז נישט קיין מרגניתא בכלל, ס'נישט קיין diamond. דילמא במקום שאין כותבין כתובה עסקינן, דגט היינו כתובתה, אבל במקום שכותבין כתובה, אי נקיטה כתובה גביא, אי לא לא גביא. וואס נישט קיין ראיה? ווייל ער זאגט אזוי, ס'קען זיין לעולם מען רעדט אין א פלאץ ווי מען שרייבט נישט קיין כתובות, ס'דא פלעצער ווי מען שרייבט בכלל נישט קיין כתובות, נישט דא אזא document, נאר יעדע גט serve ט as א כתובה, יא? אדער א גט אדער א death certificate serve ט as א כתובה, און ממילא אין אזא פלאץ קומסטו אריין אין בית דין מיט א גט, די גט איז די כתובה, אין אנדערע ווערטער די מאן וואלט נישט געלאזט די פרוי האלטן די כתובה, אן א receipt, אויב ער האט שוין געהאט געצאלט די כתובה, איז אויב די פרוי קומט מיט א נארמאלע גט אין בית דין. ער וואלט נישט געגעבן א גט מיינסטו? ניין, ער געבט א גט, און נאכדעם ווערט ער מחיוב צו געבן כתובה. איז וואלט אזא case וואלט ער זיכער געמאכט צו האבן א receipt. און ממילא, meaning, און לאמיר פשוט אויסשמועסן וואס אביי זאגט. ס'דא א משנה וואס זאגט א פרוי קומט אריין אין בית דין מיט א גט, די גט function ט אלס א כתובה, זי קען גובה זיין כתובה מיט דעם. איז זעסטו א אפענע ראיה ווי רבי יוחנן אז א מעשה בית דין דארף מען נישט קיין שטר, די מעשה בית דין אליין איז א שטר. און און ס' serve ט אז א שטר, מ'קען אפילו נישט זאגן פרעתי אויך נישט. איז פרעגט, איז זאגט א, איז איז ברענגט מען אים א ראיה, ווער? רמי בר חמא, איינער ברענגט אים דארט א ראיה, רבי חייא בר אבא ברענגט אים דארט א ראיה אז עס איז א אפענע משנה אז א פרוי קומט אריין אין בית דין מיט א גט, איז קען זי גובה זיין כתובה. זאגט אביי וואס איז מיר ראיה דאס? קען זיין רעדט מען פון א מנהג המקום וואס זיי שרייבן נישט קיין כתובות as a principle, נישט דא דא אזא שטר און יעדע גט serve ט אלס א כתובה, אבער ביי אונז אין שטאט ווי אונז שרייבן מיר כתובות איז דארט קומסט אריין מיט א כתובה האסט א כתובה האסט נישט א כתובה האסט נישט א כתובה און דארט קען מען יא זאגן פרעתי און מהיכא תיתי צו די דין פון רבי יוחנן האסט קיין ראיה צו דעם פון אונזער משנה. הא דאמר אביי ניין, למה זי? כ'צי צוריק. ס'איז יא אמרי, דאי סלקא דעתך במקום שאין כותבין כתובה עסקינן, אז מ'רעדט אין א פלאץ ווי מ'שרייבט נישט קיין כתובה, אבל במקום שכותבין כתובה אי נקיטה כתובה גביא אי לא לא גביא, איז אלמנה מן האירוסין במאי גביא? בעדי מיתת הבעל, ליתיב ולימא פרעתי, וכי תימא הכי נמי, כמה חכמים כוונתם. זאגט אביי מ'קען נישט זאגן וואס איך זאג, פארוואס? ווייל אויב מ'רעדט פון א מקום שאין כותבין כתובה, איז וואס וועט זיין ביי אלמנה מן האירוסין? ס'איז דא אלמנה מן האירוסין, ס'איז דא א פרוי וואס איז די פראבלעם איז אזוי, ביי אירוסין שרייבט מען נישט קיין כתובה, מען שרייבט א כתובה ביי די נישואין, אזוי ווי היינט ביי די חופה, די כתובה serve ט as די נישואין, יא, די transition פון די אירוסין צו די נישואין היינט אין די היינטיגע חתונות איז די חופה. איז די איז די כתובה בעצם די נישואין די אירוסין די קידושין קומט נישט צו טון אונטער א חופה, די קידושין קומט צו טון סתם ערגעץ, יא, meaning היינט איז אלץ איין גרויסע מישמאש, כ'מיין יעדער ווייסט דאס, אז דא בעצם אין marriage איז דא צוויי steps, ס'דא אירוסין און ס'דא נישואין, אירוסין איז די part ווי מ'האט חתונה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, און נאכדעם גייט די פרוי אהיים פאר א יאר גרייט זיך אן פאר די חתונה און די מאן גייט אהיים. און זיי ביידע, מען קויפט א הויז, און מען קויפט א דאס, מען פילט עס אן, און נאכדעם א יאר שפעטער ווען מען איז גרייט אריינצומופן, ווען זיי ווערן פערצן, איז דעמאלטס איז האט מען א חופה, און דעמאלטס האט מען חתונה, דעמאלטס מופט מען אריין צוזאמען. יעצט, די דין פון א אירוסין איז אז די פרוי איז א אשת איש לכל דבר, אבער די responsibilities פון marriage זענען נאכנישט דא, ווייל זיי וואוינען נישט צוזאמען, right? ס'נישט דא קיין responsibilities, שאר כסות וואוינען נישט דא, ס'איז נישט דא, ער ירש'נט איר נישט אויב זי שטארבט, כל מיני ענינים איז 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 נאכנישט דא ווייל זיי זענען נאכנישט married, יא? מיינט זיי נישט, זיי וואוינען נאכנישט צוזאמען, איז אבער כתובה איז דא, אבער א שטר איז נישט דא, קיינער שרייבט, מען שרייבט נישט די שטר, די שטר שרייבט, די חיוב כתובה איז דא, אבער די שטר שרייבט מען נישט. אפילו בזמן הזה. meaning היינט עס קומט נישט אויס, ווייל היינט האט מען געמאכט איין גרויסע ceremony פון די גאנצע זאך, פון יא, מען מאכט ערשט די אירוסין, ערשט די קידושין, און נאכדעם איז דא א transition period ווי א איד מיט א לאנגע ווייסע בארד קומט און ליינט א כתובה, וואס קיינער פארשטייט נישט, נישט די חתן נישט די כלה, נישט די מענטש וואס ליינט עס אויך נישט, און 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 דאס איז די און דאס איז די די period וואס serve ט אלס א געוויסע הפסק צו פארשטיין okay, יעצט איז געווען אירוסין, יעצט האט מען חתונה געהאט, יעצט גייט זיין נישואין אונטער די חופה. יעצט איז די חופה necessary. חופה איז די idea פון אריינברענגן אין די הויז, יא, דאס איז די idea פון די חופה, אריינברענגן אין זיין רשות. על כל פנים, איז אלמנה מן האירוסין האט דאך נישט קיין paper. איז אלמנה מן האירוסין, ווי אזוי איז זי גובה כתובה במקום שכותבין כתובה? אביי האט א ריזיגע פראבלעם. במקום שכותבין כתובה איז ווי איז בשלמא אויב אויב מ'גייט לערנען די משנה כפשוטו אז א גט יעדע גט און יעדע death certificate serve ט אלץ א תנאי בית דין און א מעשה בית דין און ממילא איז דא דא א שטר איז אויב אזוי ווייס איך ווי אזוי אלמנה מן האירוסין איז גובה א כתובה. זי ברענגט אריין איר גט אדער איר death certificate אבער אבער א אויב אויב ס'ווענדט זיך אין מנהג המקום, איז ווי אזוי קען possibly אזא אלמנה גובה זיין א כתובה? וועסטו זאגן אז זי קען טאקע גובה זיין, אבער ער האט זיין נעמען צו זאגן פרעתי? אויב אזוי אויב אזוי איז אויס כתובה, meaning נישט דא אזא זאך, קיינער גייט נישט צאלן, יעדער גייט זאגן פרעתי. דו קענסט נישט זאגן אז א מענטש, מ'איז מחיוב צו צאלן א מענטש, אבער יעדער מענטש איז אייביג נעמען צו זאגן מ'האט געצאלט. ס'האט נישט קיין שום משמעות אזא זאך. איז יעצט די קשיא וואס לכאורה obvious קשיא איז, ס'קען זיין אז יעדע אלמנה האט א דין פון במקום שאין כותבין כתובה, אבער למעשה, יא meaning, אין הכי נמי. אבער אלמנה זאל מען יא קענען, ביי אלמנה מן האירוסין, ווייל אלמנה מן האירוסין איז א מקום שאין כותבין כתובה. למעשה מען קען דאס נישט זאגן, ווייל דעמאלטס וואלט אויסגעקומען אז אלמנה מן האירוסין האט א שטערקערע כתובה ווי אלמנה מן הנישואין, און דאס קען נישט זיין. ס'קען נישט זיין אלמנה מן האירוסין האט א שטערקערע כתובה ווי נישואין, אז יענער מוז האבן א שטר אז זי זאל נישט האבן א שטר, ס'איז absurdity. ווייל ס'איז זיכער אלמנה מן הנישואין איז די עכטע עכטע כתובה. אלמנה מן האירוסין דארף אויך די כתובה, אבער ס'איז זיכער נישט אזוי שטארק ווי די חיוב כתובה פון אלמנה מן הנישואין. פיין, איז לאמיר זעהן אינעווייניג די גאנצע שמועס. איז די לעצטע part רעדן אויס די ראשונים, זיי רעדן נישט אויס די גמרא, אבער אבער דאס איז די obvious פראבלעם. ווי האלטן אונז דא? און מ'האלט דא ווי אביי ציט צוריק. הא דאמר אביי לאו מילתא היא דאמרי, איך האב נישט גערעדט צו די זאך. פארוואס? אביי האט געוואלט זאגן אביי האט געוואלט זאגן אז ס'ווענדט זיך במקום שכותבין און במקום שאין כותבין, meaning קען זיין די גאנצע ראיה וואס דו האסט פון א משנה אז איינער וואס waive ט א גט אז דאס function ווי א כתובה, דאס איז נאר במקום שאין במקום שאין כותבין, במקום שכותבין איז נישט קיין ראיה צו רבי יוחנן, הא דאמר אביי עס איז נישט אמת, לאו מילתא היא דאמרי, אי סלקא דעתך במקום שאין כותבין כתובה עסקינן, במקום שכותבין כתובה נקיטה כתובה גביא, אי לא לא גביא, איז אויב איז אלמנה מן האירוסין ממאי גביא. איי, זיי זאגן ביידע מי סבל, ליתיב ליה מפרעתא, יעצט זאגן פרעתא, וכי תימא הכי נמי, אם כן מאי הועיל לתקנתן, וואס האסטו אויפגעטון מיט די גאנצע כתובה פאר אלמנה מן האירוסין? אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי, איך בין נישט impressed, איך בין נישט impressed מיט אביי'ס ראיה, מיט אביי'ס קשיא, אויב די גאנצע הכרח ווי אזוי אביי ווייסט אז ווי אזוי אביי ווייסט אז אלמנה מן האירוסין, אז I'm sorry, אז א שטר, אז די די ראיה פון רבי יוחנן פון משנה איז א גוטע ראיה, אז א שטר, אז א אז אז מען קען גובה זיין א כתובה מיט א גט איז א ראיה צו רבי יוחנן, ער ווייסט אלץ מן אלמנה מן האירוסין, נישט קיין ראיה, ווער זאגט אלמנה מן האירוסין האט א כתובה בכלל? זאגט נישט דא קיין שום ראיה אין משניות אז אלמנה מן האירוסין האט א כתובה. און מען גייט אדורך גיין אפאר משניות וואס מען וואלט געקענט פון דארט ברענגען א ראיה און ער גייט עס אפפרעגן. אבער בעצם די גאנצע חיוב פון כתובה, ער זאגט ס'קען זיין, און איך וועל שוין יעצט זאגן, קען זיין די משניות וואס דו גייסט מיך ברענגען, א מינוט, די משניות וואס דו גייסט מיך ברענגען צו זאגן אז אז מן האירוסין איז דא א כתובה, איז נאר במקום וואס א מענטש האט זיך אליין מרצונו הטוב אונטערגענומען א כתובה. אבער בעצם אז ס'איז דא א חיוב כתובה מן האירוסין, מהיכא תיתי, און אויב מהיכא תיתי, קענסטו מיר נישט פרעגן קיין ברענג, קענסטו מיך נישט זאגן, קענסטו מיך נישט ברענגען א ראיה אז די משנה דארט וואס זאגט אז מ'קען נוצן א גט אלס א כתובה, מוז זיין ווייל נישט אלמנה מן זכר גובה, אלמנה מן זכר גובה, טאקע נישט גובה, נישטא קיין כתובה לאדם. וואס טוט זיך אז א גט זוכן א אירוסין? וואס? ווען א גט צו א גט. אויך די זעלבע זאך. איז לאמיר זען. זאגט די גמרא, נאר ביי א גט איז נישט קיין קשיא, ווייל א גט קען זי נוצן די גט. יא יא אבער ס'איז דא א גט, א מינוט, אבער ס'איז דא א גט מן האירוסין קען זי נוצן די גט, אביי'ס קשיא איז ביי אלמנה מן האירוסין איז נישטא קיין שום paper work ווי דו קענסט יענץ נוצן אלס proof. אוודאי מוז מען זי געבן, אבער די פראבלעם איז דו קענסט נישט מאכן א תקנה וואס דו קענסט נישט enforce ן. ס'איז במהותו עפעס וואס דו קענסט קיינמאל נישט enforce ן. איז אויב אזוי איז על כרחך איז א מעשה בית דין, אפילו אן קיין שטר, א מעשה בית דין, די עצם עדים וואס זאגן אז דער מענטש איז געשטארבן די death certificate איז א כתובה אויכעט. יא, דאס איז די ראיה, אזוי קומט מען צוריק. זאגט ער, זאגט מר קשישא בריה דרב, דער וואס האט געהאט צוויי זין מיט די זעלבע נעמען, בריה דרב חסדא, יא, יא האט געהאט מר קשישא און מר זוטרא. די אלטע מיט די יונגע, די אלטע רבי און די יונגע רבי, איז בעצם צוויי זינען פון רב חסדא, ביידע געהאט די זעלבע נאמען, נישט מר פארשטייט זיך, ווייל מר איז נישט קיין נאמען, מר איז ראביי, אבער זיי האבן געהאט ביידע די זעלבע נאמען, איך ווייס נישט וואס זייערע נעמען איז געווען, איך וואלט געדארפט וויסן, sorry, אבער למעשה זיי האבן ביידע די זעלבע נאמען, ס'איז דא די עלטערע מיט די יונגערע. איז מר אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי, ואלמנה מן האירוסין אית לה כתובה מנא לן. ווער זאגט? מאכט אייזער די גאנצע לחץ וואס דו האסט דא. אביי זאגט אז ס'איז טאקע א מרגניתא. פארוואס? ווייל אויב נישט אלמנה מן האירוסין, ווער זאגט אלמנה מן האירוסין האט א כתובה בכלל? אילימא מהא דתנן אלמנה נתגרשה. ס'דא אפענע משנה וואס שטייט אז א פרוי וואס איז געווארן אלמנה אדער גרושה בין מן האירוסין בין מן הנישואין גובה הכל, זי קען גובה זיין אלעס including איר כתובה. איז נו, לכאורה דארט איז עס א בפירוש'ע משנה. זאגט ער ניין, דילמא היכא דכתב לה. אפשר דארט רעדט מען אז ער מצונו, די ארוס, מצונו הטוב, די חתן האט זיך אונטערגענומען א כתובה. וכי תימא אויב אזוי מאי למימרא? ער האט זיך אונטערגענומען איז פשוט, לאפוקי מדרבי אלעזר בן עזריה דאמר, שלא כתב לה אלא על מנת לקונסה. רבי אלעזר בן עזריה האלט אז וואס מ'נעמט זיך אונטער האט מען זיך נאר אונטערגענומען על דעת נישואין, און ממילא אויב זי איז געשטארבן, אין הכי נמי דער חתן האט זיך אונטערגענומען א אירוסין א כתובה, אבער די גאנצע סיבה פארוואס ער האט זיך אונטערגענומען די כתובה איז געווען ווייל ער האט געוואלט חתונה האבן מיט איר, און היות ער איז געשטארבן פארדעם, אדער ער האט גע'גט פארדעם איז נישטא קיין כתובה. איז לאפוקי דעם דארף מען זאגן איינער נעמט זיך אונטער דארף מען יא צאלן. און מאי לאשקע ראיה? דייקא נמי דקתני, איך האב א ראיה אפילו אז דאס מיינט עס אז אין א case זי האט זיך אונטערגענומען, דקתני גובה הכל, אי אמרת בשלמא דכתב לה, אז מען רעדט ער האט איר צוגעשריבן, איז דעם היינו דקתני גובה הכל, און אי אמרת דלא כתב לה האט איר גארנישט אונטערגעשריבן און מ'איז מחיוב anyway, מאי גובה הכל, מנה מאתים הוא דאית לה, מען רעדט פון מנה מאתים, וואס הייסט הכל? מנה מאתים! ס'איז נארמאלע מנה מאתים. פיין. איז יענץ איז נישט קיין ראיה. ואלא מהא דתני רב חייא בר אמי, איז דא א ברייתא וואס רב חייא בר אמי זאגט, אשתו ארוסה, איינער וואס זיין ווייב, א פרוי מן האירוסין, לא אונן ולא מטמא לה, נישטא קיין דין אנינות, וואס דאס איז די אלע דינים פון די ערשטע טאג, ולא מטמא לה, מ'איז זיך נישט מטמא אויב איז א כהן, וכן היא לא אוננת ולא מטמא לו, און פארוואס זי זיך נישט מטמא פאר אים? ניין נישטא אזא זאך א כהן האט נישט קיין שום פראבלעם פון טומאה איין מינוט. רש"י זאגט אז ס'מיינט אבילות. יא. מ'רעדט פון אבילות, מ'רעדט נישט פון טומאה. יא בני אהרן ולא בנות אהרן. על כל פנים איז מתה אויב זי שטארבט אינו יורשה, מת הוא גובה כתובתה. מ'רעדט דא נאכאמאל אשתו ארוסה, אשתו ארוסה וואס שטייט דא מת הוא גובה כתובתה. זעסט אז דא א כתובה, זעסט אז מן האירוסין איז יא דא א כתובה, איז איז איי עס צו זאגן די מקור איז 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 נישט קיין ראיה פון דארט פארוואס? ווייל דמי אויך איז דא דכתב לה. וכי תימא כתב לה מאי למימרא, וואס איז די חידוש? מתה אינו יורשה איצטריכא ליה. אז מ'דארף זאגן אז אויב זי שטארבט איז ער ירש'נט איר נישט, דאס איז א חידוש, וועגן דעם דארף מען רעדן פון דעם. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי, אויב אביי האט צוריקגעצויגן וועגן דעם, אויב אביי האט צוריקגעצויגן פון אביי האט originally געפרעגט אויף רבי יוחנן, לאמיר צוריק גיין, לאמיר צוריק מישן א מינוט. רבי יוחנן האט געזאגט א דין, א מעשה בית דין דארף מען נישט האבן קיין שטר, די עצם מעשה בית דין איז א שטר. האסט יא א שטר, האסט נישט א שטר, מען קען נישט זאגן פרעתי, ס'האט א דין פון א שטר, איינער וואס הייבט אויף א גט, אדער א death certificate, האלט א כתובה אין די האנט, און ממילא מען קען נישט זאגן פרעתי, מען דארף איר צאלן. האט מען געברענגט א ראיה צו די משנה. אין די ראיה אין די משנה איז געשטאנען אז א פרוי וואס ברענגט א גט, איז די פרוי איז דארף מען געבן א כתובה. האט אביי געזאגט ס'נישט קיין ראיה, ס'קען זיין אז דארט רעדט מען במקום שאין כותבין כתובה. האט די גמרא, האט אביי צוריק געצויגן און אביי האט געזאגט ס'קען נישט זיין, ווייל ס'מוז זיין אז די דין פון רבי יוחנן איז אמת, ווייל אויב נישט אלמנה מן האירוסין וואלט קיינמאל נישט געקענט גובה זיין א כתובה. זאגט די גמרא ס'נישט אמת, אפשר אלמנה מן האירוסין האט טאקע נישט קיין כתובה. אויב דיין גאנצע הכרח צו זאגן אז די משנה גייט ווי רבי יוחנן איז וועגן דעם, אפשר טאקע אלמנה מן האירוסין האט נישט קיין כתובה. זאגט די גמרא אלא מאי די סיבה וואס אביי האט צוריק געצויגן איז פאר א אנדערע סיבה, אלא אביי מגופא דמתניתין קא הדר ביה, פון די דין אליין, דאי סלקא דעתך במקום שאין כותבין כתובה עסקינן אויב דו רעדסט אז במקום שאין כותבין כתובה, פארוואס די גט היינו כתובתה ווייל די גט איז די כתובה, אטו גט מנה מאתים כתיב ביה, א גט שטייט וויפיל? א גט ווייסט נישט וויפיל ס'איז. וכי תימא כי מתקני רבנן דמגבי ליה כמאן דכתיב ביה דמי, איי וועסטו זאגן אז חזל האבן מתקן געווען איז יעדע גט אונז אין אונזער imagination שרייבן אונז אריין וויפיל חזל וואלטן מחייב געווען. ליתן ולימא פרעתי, זאל ער נאך אלץ נעמען זאגן זאגן פרעתי, וכי תימא דאמרינן ליה פרעיה איבעי ליה למיקרי, איי וועסט אים צוריק גיין זאגן אויב דו האסט געצאלט פארוואס איז דער גט נישט צעריסן, אמר לן העט ער אונז זאגן לא שבקתן, זי האט נישט געלאזט, אמרי בעינן לצווי ביה איך וויל איך וויל דיך חתונה האבן, בית דין גייט מיך זאגן ביסט געווען אשת איש ברענג proof, איז וכי תימא נאך אלץ אויב דאס איז די סיבה פארוואס דו האסט עס נישט צעריסן איז ווייל וועגן וועגן זי וויל חתונה האבן נאך אלץ דא א עצה, אמרינן ליה איבעי לך למיקרי מיכתב אגביה גיטא דינן דקרינא לאו משום דגיטא פסילא אלא כי היכי דלא תיגבי ביה דזימנין אחריתא. ענטפערט ער, אטו כל מיגבי ביה דינא מיגבי. לאמיר פארשטיין די back and forth וואס ער זאגט. יא, נאך איין מינוט. וואס ער זאגט איז אזוי. אביי, ווי, לאמיר פשוט פארשטיין what we're after. אביי האט א ראיה אין די משנה וואס זאגט ווען א פרוי הייבט אויף א גט, די גט איז א כתובה. אביי האט א ראיה פון די הלכה אז מען דארף נישט האבן קיין כתובה גובה זיין כתובה, און מעשה בית דין איז א כתובה. פארוואס? מאכט ער אזא חשבון, הער די חשבון, זאגט ער אזוי. זייער פשוט. זאגט ער אויב נישט, אויב בעצם די, אויב יעדע גט כאילו איז א כתובה, איז פארוואס זאל איך, איז ערשטנס זאגט ער ס'שטייט נישט קיין amount, זאגט ער פיין דאס איז נישט קיין טענה. אבער זאגט ער, קען מען, זאל מען קענען זאגן פרעתי? איי וועסטו זאגן מען קען נישט זאגן פרעתי, ווייל אויב אזוי פארוואס האט זי נאך איר גט? וואס הייסט וואס זי נאך, זי וויל דאך חתונה האבן נאכאמאל, זי מוז האבן איר גט. איי וואס דארף צורייסן די גט און שרייבן אויף די back אז בעצם איז א כשר'ע גט נאר די סיבה פארוואס ס'איז צוריסן איז ווייל מען וויל שרייבן אז מען האט גובה געווען. קען זיין אז זי האט געצאלט שלא בבית דין. און ס'איז נישט געווען קיין בית דין וואס זאל שרייבן מיט א זיגל אז דער בית דין אז דער גט איז א כשר'ע גט און ס'איז צוריסן, ווייל נארמאל א צוריסענע גט מיינט א פסול'ע גט. איז דו דארפסט א בית דין זאל שרייבן אז די סיבה וואס דער גט איז צוריסן איז ווייל ס'איז מען וויל נישט גובה זיין כתובה נאכאמאל. אפשר די מען האט געצאלט א פלאץ איז נישט געווען קיין בית דין. און ממילא היות מען זאגט מיט א זיכערקייט ווען א פרוי קומט אריין אין בית דין מיט א גט איז דאס א כתובה, עס איז נישט דא קיין שום תירוץ צו זאגן אז קען זיין מ'האט גע. איז א ראיה פון דעם אז א מעשה בית דין איז א שטר פאר זיך. ס'האט א דין פון א שטר, מ'קען נישט זאגן פרעתי קעגן דעם. און אויב אזוי רבי יוחנן איז דען איז אמת, און די משנה מיינט כפשוטו, און אלע אנדערע משניות מיינען כפשוטו, לחיים טובים ולשלום, על כל פנים קומט ארויס פון דעם א הלכה אז א שטר כתובה. מען דארף נישט קיין שטר. א פרוי בין מן האירוסין בין מן הנישואין, איר מאן איז געשטארבן אדער האט איר גע'גט, קען גובה זיין כתובה אן א כתובה, ווייל מעשה בית דין איז א כתובה, מען האט נישט קיין נאמנות צו זאגן פרעתי.